Komið sæl, fyrir ykkur sem að þekki mig ekki að þá heiti ég Árún. Kristín Sigurðardóttir er prófessor við HA í hjúkrunarfræði. Hef unnið hérna á göngudeild fyrir sykursjúka í nokkur ár og nýkomin í aðra stöðu á menntavísinda og fræða. En það sem ég ætla að kynna í dag er meistaraverkefni hennar Hafdísar Lilju Guðlaugsdóttur og þess vegna er hún spyrir fyrst vegna þess að hún þarna gerði mælingarnar og auðvitað unnið saman og raunum niðurstöðum. Þannig að þetta er okkur samvinni verkefni en hún gerði mælingarnar. Og hún Hafdís, hún er hjúkrunarfræðingur við Heilbrigðisstofnun Suðurnesja. Hún tók meistaranámið sitt hérna við HA og sem og að hún tók hérna sykursýkis hjúkrunarfræði nám í Bretlandi í Wales. Svona diabetes educator erum þaðan. Þannig að hún er mjög öflugur starfskraftur og hana langaði til að skoða sem sagt stöðuna í sinni mótum. En þetta er bakgrunninn og eins og hefur verið mikið rætt hér í dag er þessi hérna þyngd á okkur og nýbirt grein sem að kom hérna 2017 í Læknablaðinu, Karla Andersson og félaga, að þeir segja að 14.000 Íslendingar séu með sykursýki á gerð 2 og þeir segja líka þessa tölur hérna með að aukningu á líkamsþyngdarstöðli og þetta er ekki sko áætlun, þetta er reiknað út frá mæligildu hjartarinnar. Þannig að þetta eru sko, að við getum sagt, svolítið öruggar tölur. Og þá sjáum við það bara að á 30 árum tæknilega þá eykst líkamsþyngdarstuðullinn frá 25,8 upp í 28,7 hjá karlmönnum á Íslandi sem er töluvert mikil aukning ef við erum að tala með okkar og hjá konunum er sem sagt er aukningin svipuð líka. Þannig að það er þessi ofþyngd sem er dálítið mikill faraldur á Íslandi. Við vonum samt eins og ykkur hefur verið að tala um hér að það getur verið komið sem sagt svona pík, getur við sagt. En við, að ég vantar allir hérna fyrir geðið, ég var að sjá þú að segja, en það er tilkoma fylgikvillana, þetta með sykursýki, að þarna BCC-T rannsóknir, það er hún heitir Diabetes Control and Complications Trial, og það er rannsókn sem breytti meðferð hjá fólki með sykursýki, tegund 1. Hún birtist 1993, og þá var það þannig að fólki var slemmaði tvo hópa, annar hópur fekk stífa meðferð á þeim tíma og hins hópur fekk ekki stífa meðferð. Það átt að fylgja þeim eftir í 15 ár upphafi, en eftir 10 ár voru svo mikill hérna munur á hópnum sem fekk stífa meðferð og hinu sem ekki fekk stífa meðferð, að það þótti ekki siðferðilega rétt að birta ekki niðurstöðunar. Þannig að fyrstu niðurstöðunar birtist úr þessu í kringum 1993, aðeins setna kannski aðeins fyrr og það breytti allri meðferð í tegund 1 sykursýki þar sem var ákveðið að hafa stífari meðferðamagni. Og nú erum við með nýjustu niðurstöður og þessari fyrsti sem hérna rannsókn sem að hefur fyrst nú eftir fólki með tegund 1 sykursýki 30 ár og það er reiknað út áhættu á dauðsföllum út frá hérna æðakerfinu og þeir sýna fram á að ef að þú heldur góðri sykursýkistjórn að þá hefur ekki meiri áhættu heldur en almenningum að deyja úr hjartaæðasjúkdómum ef að þetta er í lagi. En hins vegar er þetta úrtak mjög selektíft, þetta er úrtak sem að nennir að hugsa um sig og er með hærri menntun en þess að aðeins. Þannig að þetta er samt lofar góðu og er þess að gefandi. Hérna langtíma rannsóknir sýna líka mikið vatn er að taka blóðsykurstjórn föstum tökum í upphafi sjúkdóms. Því að það er til eitthvað sem heitir metabolic memory og þó svo að seinna komi tímabil óstjórnuna hjá fólki með sykursýki að þá virðist þetta góða tímabil hjálpa til við blóðsykurstjórnuna seinna. Þannig að þetta er það sem við segja í dag. Nú ætlum ég að kynna fyrir ykkur rannsóknina og þetta var aftur sem fyrir rannsókn upp 10 ár þar sem upplýsingar voru fengnar bara á rafrænni sjúkraskrá
og gagna grunni sýkismóttökunar á Heilbrigðisstofnun Suðurnesja. Og það voru þá 233 sem sett sem var í upphafi 2005, 173 í þessu gagnasafni hérna 2010 og svo 113 sem við gátum fyllt eftir öll ári og þeir eru þá úrtak rannsóknarinn. Og ein mæling var notuð fyrir hvert á, því það á þeirri stofnun kemur fólk einu sinni ári og fer þá í allar blóðprufur. Þess að það tekur á blóðfitu og allt slíkt, þeir kalla þetta stóru blóðprufuna. Og þá er líka tekið EKG og fleiri mælingar. Og mæligildi hópsins voru þá borin saman við alþjóða staðla. Já. Úrtaki voru þeir sem voru skráðið í sykursýkismóttökun árið 2005 og mælikilti voru til fyrir öll árin. Þess að það voru þá 113 og árið 2015 er þessi 113 17% af skjólstæðingum móttökunum og það var cirka 45% 2010. Þess að þessum 120 sem við gátum ekki fyllt eftir í 10 ár, það voru 66 landir. Og það er þá 55% af þeim og það er svona áhaldum hvort við eigum að telja hvað brotkar. Þetta er eðlilegur afsvöld, getum að sagt. Þannig að þetta er kannski ekki brotkar. Þeim voru fluttir í burtu og það vantar þá einhverjar upplýsingar 49. Og þarna sjáum við meðalaldurinn var 67 ár, þeirri voru karlar og flestir voru með hérna tegum tvö sykursýki en 13 vorum greindir með gerð eitt sykursýki. Og það var ekki munur af því það var reikna hvort það var í munur á milli fólk með tegum 1 og 2 sykursýki og það er mælingar sem syngdu marktæka mun var líkamsþyngdarstuður og aldur. Þannig að fólk með tegum 2 sykursýki var með hærri líkamsþyngdarstuður og fólk með kjönd eitt sykursýki var yngra heldur en þeir sem voru með kjönd tvö sykursýki. Þetta er bara meðaltal af staðalfráviki og þá er hérna, þá sjáum við það að hemoglóbín A1C gildi eða langtímagildi, það hækkar yfir ári, dóttir mikið sem er marktækkun og það er ekki breyting á líkamsþyngdarstuðulinnum sem er tæplega 32 sem er hærra heldurinn í rannsóknum frá öðrum, til dæmis Norðurlöndunum og annars staðar það sem að við sjáum cirka 30, það sem að algengt að sjá eða í stórum úttökum, stórum rannsóknum, þá er að sjá svona kringu 30 líkamsþyngdarstuðul í fólki með sykursýki eða kringu sykursýki. Á þessum árum þá breyttist svolítið og var svolítið stífari og meiri áherslu á góða blóðþrýstingsstjórn. Og þarna sjáum við það að það er þá bæting sérstaklega í sýstofunni. Marktæk lækkun. Þetta eru þá alþjóðar viðmiði og þetta er þá að hemoglóbín A1C á að vera undir 7 og það eru færri eftir því sem að þeir eru lengur með sjúkdómi. Við vitum það að það er erfiðara meðhöndla fólk með tegum 2 sykursýki þegar að hafa haft sjúkdómi lengur. Þá verður meðhöndlurinn flóknari meira eins og við viðnámar setra í líkamanum. Þannig að það er oft sem að það verður erfiðara að ná gildinu niður. Þess vegna er ennþá meira mikilvægt að ná gildinu vel niður í byrjun sjúkdómsins. Líkamsþyngdarstuðullinn, hann breytist þar færri sem að ná markmiðunum og líka hérna eitt fleiri í stígastólunni. Hérna, það sem að koma óvart var það að 2015 var tekin upp þarna sykursýki saga og við það batnaði skráningin töluvert mikið. Það, við áttum ekkert von á því og batnaði til dæmis á fylgikvöldum og skráning á merkinu fylgikvöldum taugakerfi vantaði í sem sagt næstu ríkinni. Það bara, var bara hjá 10% gert 2005 en var þá tiltekin hjá 35,4% 2005. Þannig að það er ekki allt slæmt og
við reiknuðum þá tengst hérna langtíma sykurs og að breyta 2015 og það kom þar sem að er staðfest í rannsóknum að fylgikvillar í taugakerfi eru bara að hafa tengst þarna við langtíma sykurs. Og þarna er sjáuði, við erum einungis með 51 þarna á baki þessar tölu, en það er samt marktækur munur. Sjáum ekki hérna á milli fylgikvillar í nýrum og langtíma sykursins, en aldurinn, yngri menn voru með hærra hemoglobin A1c gildi heldur en sérstönd. Yngri menn voru með hærra gildi konur og svo að þeir sem voru yngri voru með verra gildi en eldra fólki. En samt var ekki munur á tegund 1 og tegund 2 sykursins. Þannig þetta voru yngri karlmenn sem gátu verið með bæði tegund 1 og tegund 2 sykursins. Síðan fórum við að skoða hérna tengsl langtímagildisins og nota lyfjum og þá sjáum við alveg að fyrst þar sem við notaðum engin lyf bara á lífsstílsmeðferðinni og þá er hemoglobin A1c gildi lægst sem á að vera. Síðan byrjaði á hérna bara á lyftöflum og það eru þá flestir þannig sem við færum 33. Þá fóru aðeins herra hemoglobin A1c gildi og svo hækka þær og þá sjáum það meðferðin verður flóknari og þetta er alveg í samræmi við klíníska leiðbeiningar. Það sem að vekur kannski athygli og þið ferðu að spekula í er hér að það eru 23 sem mann bara nota insúlín en samt voru við bara með 13 sem voru greindar með tegund 1 sykursýki. Þarna eru 10 sem að eru seinna komu í ljós að þær voru til dæmis með lata sem að þeir leita án sér diabetes sem að þeir þurfa, það er mörgum þess að vera 22. Þannig að það er stundum erfitt að segja nákvæmlega hvort út með tegund 1 eða tegund 2 sykursýki. Það er bara þannig. Síðan hérna vildi hafa því skoða alla þá sem voru nýgreindir á þessum árum 2010 og 2015 og komið þarna í móttökuna og það voru þá 103. Og þið sjáum að meðalaldurinn við greiningu var 54 ár. Mér finnst það út. En hérna Ragnheiður Harpa sagði að það væri fáir í hennar úttaki hérna með sykursýki og það var meðalaldurinn 42 ár minnum ég hann hafi sagt. Við vitum að hérna pík við greiningu og tegum 2 sykursýki er eftir 60. Það er jafnvel 65 ára. En mér finnst þetta mjög út og í hérna breskur rannsókninni, Diabetes UK Prospective Type 2 Diabetes Study, þá var meðalaldurinn við greiningu 52 á og lífslíkurnar í þeirri rannsókn var bara 20 á. Þannig að, og svo rannsókn breytti líka meðferð á fólki með 20. Allir greindi með tegund 2 sykursýki og þarna sjáum við bara meðal líkamsþyngda stöðullinn hvað hann er hár. Og það eru þessi tengsl á milli líkamsþyngdarstuðull og sykursýki sem eru hérna greinileg þarna. Fleiri karlar en konur. Þarna sjáum við líka að það er ekki mikla breytingar á líkamlegum mæligildum þátttakandi 10 ár. Eigum við þá ekki að hafa stífari meðferð í upphafi? Þurfum við ekki að breyta einhvers konar einhvern nálgun á einstaklingin strax í upphafi? Reyna að fá hann aðeins til þess að létta sig ekki hálf kíló á viku og það sé ekki ykkur hérna megrunarkúr, heldur lífsstilsbreyting. Það er það sem að gildir, hann eins og Harpa sagði að fólki sem er offeytt eða svona þungt að það er alltaf í kúrum og svo bætir það bara á sig. Þannig að það er lífsstilsbreytingi strax í upphafi sem við verðum að leggja áherslu á. Og það er brýnt að ná betur stjórn á blóðsykurslækkun vegna þess að það er beintengsl á milli hærra langtímagildis og fylgikvillanna.
ungi kallar þurfa meiri athygli og ég held að við höfum oft gleymt því að sko sykursýki og aðri langvinni sjúkdómar, það tekur tíma að við kljást við það. Og við kannski gleymum því þessu hraða í þjóðfélaginu, fólk sem að börn og það hefur alls konar skyldu, en við gleymum að segja að þú verður að taka tíma til þess að hugsa um sjúkdóminn. Það sé virkilega mikilvægt og líka alveg eins og var talað hérna hjá Hörpu til dæmis að þessi ungi kallma eða kallmenni eru oft verð farnir þegar þeir koma svo í leita sér hérna læknir. Skerp á skráningu, við fylgjum fylla á sjálfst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 jálf